Aseggas n 2016, imezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun ferḥen mačči drus s umaynut i d-innernan ɣer tɣiwant. Amaynut-ayi d la polyclinique. D acu kan, lferḥ-nni ur ikmil ara, imi xilla n les services deg la polyclinique-ayi ur wjident ara i leqdic. Irna les services-agi d tidak ilezmen nezzeh nezzeh i yimezdaɣ-nneɣ. Amedya, d la maternité, yeɛni ayen iqqnen ɣer tarrawt. Ladɣa, d ayen i ǧǧan tulawin n tɣiwant-nneɣ ttneɛtabent, ttsufrint seg wacḥal n ssna aya nekkni akka. Akken i ttneɛtaben irgazen-nsent d walay-nsent s unezgum usiweḍ d uqelqel ɣer Bgayet, d ubekker, d uraji, d lexṣara n lǧib, d lebṭil n lxedma. Neẓra xilla n tɣiwanin deg tmurt-nneɣ anida i sɛan iɣeblan icban iɣeblan-ayi-nneɣ, d acu kan s lemɛawna d taymat illan gar imezdaɣ-ayi, kksen aɣbel f yiraw-nsen, mebla ma rujan imḍebbren neɣ adabu ad d-iṭil ɣur-sen. Ur nessibɛid ara xilla kan, a tlata tɣiwanin i ɣ-iqerben, am Yat Muḥli d Semɛun d At Wertilan, d imezdaɣ-nsen i iɛerran f iɣallen-nsen, uɣen s leǧyub-nsen lmateryal-ayi i yuḥwaǧ la polyclinique. Ilmend wakka, tanart n tdukli n usmesked d uwelleh n tɣiwant n Ferɛun tefka-d tiɣri i yal tidukliwin akked imezdaɣ n tɣiwant-nneɣ, ama deg tmurt ama deg berra, i wakken ara nemɛawanet afus deg ufus ad nekkes taɛkumt, ad d-naɣet l'échographie. Ma yella l'échographie, ad yili ljinikuluɣ. U ma yella ljinikuluɣ, ildi-d ubrid i la maternité deg la polyclinique n Ferɛun. Tiɣri-ayi, ad s-teslem f yiles n Duktur Riyad Qasmi, d amsujji iqeddcen deg la polyclinique n Ferɛun. Bon, السلام عليكم. Nekkini d le président de l'association Ircad wal Islah, d le bureau de la commune n Ferɛun. Aseggas-agi nebɣa ad nexdem un projet important i la commune n Ferɛun, i la polyclinique n Ferɛun. Nebɣa ad nexdem une initiative bac ad d-nawi une échographie, d ayeni i lfayda les citoyens de la commune n Ferɛun, ad ten-placer inchallah deg la polyclinique n Ferɛun, i wakken ad nessenqes cwiya la souffrance f lɛibad i iheggan d akessar ɣer Bgayet, ɣer Lwaḍa Mizur, i wakken ad xedmen l'échographie s 200000 neɣ akter. Donc, inchallah, ma yella tɛawnem-aɣ kul yiwen s wamek i yezmer, inchallah, ad tili ṣṣadaqa ǧariya f lɛibad akkit, lfayda daɣen i la commune, inchallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ihi d acu i nettraǧu ay aytma? Ayaw afus deg ufus ad nemɛawanet ad d-naɣet l'échographie. Lemɛawna amek ara tili? Tadukla-yi texdem-d les billets deg umkan n les actions, tefka-hen i yiterrasen deg yal taddart ad hen-ferqen i yan ibɣan ad ɛawnen, bɣan ad xedmen lxir. Win ibɣan ad iɛawen, neɣ ibɣa ad ifhem zzyada ɣef wakka, ahen-t-id ak les numéros n kra n yergazen iqeddcen ɣef temsalt-ayi, ad hen-isteqsi. Afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus.